chyeju dum sai hku re. Ya shawng nnan e, anhte mahkawn shakawn na matu, shayi sha Mawa Nang Lat Awng hpe saw shaga hkrat ai law. Shayi sha Mawa Nang Lat Awng. Anhte ni mahkawn shakawn na hten hta, nampan shabawn ni anhte nang ndai chyinghka lam kaw dut ai. Langai mi lap nga sha re, ndai lap nga alu ja gabaw jaw bang let, anhte ni mai shagrau nga hku re, lam tsun dat ai law. Kaw na, anhte ni Malaysia MABC Hkalup Hpung num komiti kaw na woi awn mat wa ai, tsawm shi Miss Esther Shingjawng Poi hpe hpang sa wa sa na re. Dai re ai majaw gaw, ya tsawm shi kanu ningja ni hpe hkap tau la ai hku na, lahpawk kaba hte hkap tau la ga law. Anhte ni kanu kana htan gaw tsun ma wa ai, tsawm ja shi ni nga i, rai timung, woi na mahkawn ni she re, ngu na ma shaten ya mayu hku re ai i, ya ten kaw na anhte shingjawng ma wa na, Miss Esther Shingjawng Lamang hta e, anhte hte e, tara agyi hku na, woi awn ma wa na, sara kaba Reverend Lashi Brang Awng rai nna, bai langai mi gaw anhte Hkrama Hkum jam ai rai na re. Bai langai mi gaw anhte Shayi Lahtaw Seng Sin rai na re. Yawng hpe grai chyeju kaba sai. Chyeju hte anhte tara agyi ni, anhte nga ai shara kaw na, naw rawt tsap na, naw rawt tsap ya na hpe e, saw shaga ai hku re. Anhte lahpawk kaba hpe e, ya ten kaw na gaw, anhte Miss Esther, tsawm ningja kanu num ni a shingjawng ai lamang hpe e hpang wa na sai majaw, anhte tsawra ai kanu kawa ni hku na, kanu kawa ni hku na anhte hpe e, lahpawk kaba hte e, anhte hkap tau hkrum la ya mu i. Anhte dai na na, anhte a shingjawng ai lamang hpe, anhte dai ni shana da yu re. Anhte ndai Martin, ndai anhte a mat ni hpe, anhte latsa jaw da ai kaw na, hkungga lara ai lam hpe e, amat 5 rai na re. Bai na, shawa myit ga ai lam hpe gaw, amat 20 rai na re. Bu hpun sumraw ai lam hta e, 20 rai na re. Bai nna, nsam tsawm htap ai hte e, shingjawng ai lam hta e, 10 jaw da ai hku re. Bai nna, hkrang shana ai lam hta rai timung, grai tsawm htap ai hku na, shingtawng ai amat hpe gaw 20 hku na jaw da ai hku re. Bai nna ndai, anhte a ndai state ntsa hta e confidence nga ai hpe yu na mung, dai hpe amat 15 jaw da ai hku re. Bai nna anhte dai hpe na gaw, anhte shingtawng ai garai shi masum rai na re. Dai kaw na anhte gaw, garai nga hpe anhte bai mada ai lam hta, anhte ndai ga san ga htai hpe gaw, dai garai manga hku na sha, san htai hpe galaw na re, dai hpe gaw anhte amat 10 jaw tawn ai hku re. shang lawm ai ndai gaw, anhte Wunpawng bawsang yu hkru kaw na rawang re ai. Anhte rawang gaw, hkau grai kasi ai shara de nga lai wa sai re majaw gaw, namsi namsaw gring ai shara kaw na yu hkrat nna ya dai ni ndai zawn re mungkan chyam hkra, chyam bra hkawm ai amyu sha ni re ga ai law. Chyeju hte ma kanu ni ma ni hpe shawng, woi la ya na matu, saw lu hkinjang da ai law. Ma ni hpe shawng sin de na hkying ai sha. Anhte ya shingdawng sat kataw nna, shingdawng dawng ai kanu ni gaw, jan hkunggan seng da rai nga we ai, zupra kaw kawn na, shang shingdawng ai n re. Marit dat rai nna, asak 38 rai nhtawm, kasha langai a kanu re naw, rai shapraw sawng ai kanu rai nga ai. bawng shi jawng ai rai nga ai law. Asak 27 ning rai nna, ma masum a kanu re ai law. Ya shi wuhpung wan sumri ai hkring gaw, ahku hkring rai nga ai. Anhte Jinghpaw numsha ni hta na, saw dik ai sumra hkum, jau wang yang wang yang ai wa. Ya shang dawng shingjaw mat wa ai, ginjang masat 11 gaw, marang re bawm rai nga ai, marit jan rai nna, asak 51 ning re, Bungli ginjang lawk kaw na shingjaw ai re, ma manga a kanu re, Karai Kasang ai kanu ni ja. Hpyen ra hpe e, bat ni yawng bat ya na matu, wang galang ni bai saw shangai re. State sin kasa le, one round galang ni bai. Yawng hte wa la hpawk kaba hte galang ni bai hkap jau la ga law. hpyen hkawm hpyen hkawm yu nngai law. Nampan kadai sha gaw alu mung law law mai bang ai, ngu ya ten hta. hkinjawng ai wa ni gaw e, bu hkun shapraw tawn da ai, bu hkun palawng ni gaw, anhte Wunpawng myu sha ni nan chyu ai design ni rai nga ai law, kaga maigan ni chyu ai n lawm ai law. Ndai zawn e na, anhte Wunpawng myu sha ni a myi dan kata hpe sawng htak hta chyeju ya ai designer ni hte hpe mung, yawng hte hpe chyeju jaw ai, tsun yu ga re law. Rai nna, myit kat nna shang lawm mat wa ai, myit kat saya ni hpe mung hpe chyeju jaw ai, tsun mayu ga re law. Ndai myit kat hpe shakya mat wa ya ni mung, anhte Wunpawng myit kat saya ni sha rai nga ga ai. Chyeju hte shawng de na ma ni hpe naw, woi lakawn la ga. mai jaw ai hku re, nampan shang hkawng hte mai shagrau hku re law. Hpe shagrau ga. Nampan shang hkawng ni, ma hpe majaw, Miss Esther ni, bai mai wa sai law. shawng hpe kaji mi tsun ya rit. Kaji mi. Ginhtang masat nambat lahkawng kaji mi le ya rit. Anhte top 5 hpe, anhte gaw e, tarang rai n du ai majaw, anhte nhpring mi naw, la ya marit. Anhte yawng gaw grai tsawm ai hte re i, dai rai majaw, kadai wa, top 5 hte anhte ya ndau shana na rai nga sai yaw. Yawng hte myit tawn da ai hte e, ndai gaw, anhte a tara agyi ni jaw tawn da ai hte e, i hpung ai kaw na ma i anhte bung dan bung na re ngu na, anhte kam ai gaw, anhte ndai top 5 hpe lata ngut ai hpang, ndai top 5 kaw n lawm ai anhte kanu kana ni, chyeju hte e byin ra kaw na, nhpring mi bai yu ra na matu mung tau hkau na, shana da ai hku rai sai yaw. Dai hten hta anhte ni top 5 hpe anhte ni ga san ga htai hku nna san mat wa na re. Anhte ni ginhtang masat, ginhtang masat mali shawng de, de wa ya rit. Shawng de e, mali ya rit. Anhte Ginhtang masat langai. Ginhtang masat langai. Ginhtang masat masat. Ginhtang masat shi. Ginhtang masat 12. Anhte ginhtang, ndai top 5 ni hte, top 5 ni chyeju hte, byin ra kaw ngam nga na, ngam ai ni chyeju hte, anhte naw yu ya na hte, anhte Ra hkra tsawm hkra tsap ya rit. Ginhtang masat nambat langai, anhte hkri hkri shangut ya rit. Anhte hkri hkri shangut ya rit. Ya anhte top 5 lu ai ni hpe, langai hkrai hku na, anhte ga san ga htai hte, anhte bai shingdawng wa na re. Shawng nnan anhte shingdawng masat langai, shingdawng masat langai hku na anhte tara agyi ni hku na san htai ai hpe e, galaw ya na hpe e, saw shaga ai hku re. Hello. Lawu kaw na ni shaga jang, aman jaw yaw dai si mana. Anhte ndai san htai hte, anhte ndai kaw na, anhte Miss Esther ni marawn ya ga ngu, dai hpe marawn ya jang, anhte ndai Miss Esther hpe anhte bai pe kau na re ngu, dai majaw, shi hpe shagrau mayu ai rai yang i, anhte azim sha rai na, chye timung, n chye timung, shi nan kaw na htai hpe sha, tara agyi ni hku na amat jaw na re, ngu ai hpe ma, ndau shana tawn ai hku re law, grai chyeju kaba sai. Chyeju kaba sai. Anhte ga shan hta hkrup ai hta e, ga shan lahkawng hpe htai ra na re, A hte B hpe shawng nnan gaw A hpe shawng san na re, ndai hpe shawng htai ya na matu, lajin dat ai. Na a dinghku a matu, gara hku akyu hpyi ai lam hpe tsun dan rit. Bai tsun na. Na a dinghku a matu, gara hku akyu hpyi ai lam hpe tsun dan rit. Ngai na dinghku hta, grau na Karai Kasang ra sharawng ai hku, Karai Kasang hta galoi mung rai nna let, asak hkrung hkawm sa na matu, kashu kasha, tinang a dinghku kawa na matu, galoi mung Karai Kasang hta grau na, myi man pa, shinggyim masha hta myi man pa lu hkra, Karai Kasang kaw akyu hpyi na nngai, yawng hpe chyeju kaba sai. Grai chyeju kaba sai. Ya, hpang jahtum na ga shan B hpe bai san na re. Atsawm madat na, Esther Chyum laika ngu na re, jau jau kaw na, Esther laika kaw na san na, ngu na sai re. Esther Chyum laika kaw na sha, ngu na re. Mordehkai gaw Esther a hpa daw a ta? Mordehkai gaw Esther a kasa rai nga ai law. Ya matut nna, ginhtan masat kru. Anhte Ginhtan masat kru hku nna, hta hkrup ai ga shan hpe bai htai ya na matu saw lajin dat ai. A hta, kanu num langai gaw amyu hte mungdan a magam bungli hta gara hku shang lawm shakut mai ai lam tsun dan rit. Kanu num langai gaw amyu hte mungdan a magam bungli hta gara hku shang lawm shakut mai ai lam tsun dan rit. Chyeju kaba sai. Matut nna, ga shan B hpe bai htai ya rit. Esta a kaji yang nan mying hpa nga ma ta? Hadassah mying nga i, Esta rai nga ai. Kalang bai tsun na re. Hadassah. Tsawm na hka tsun na re. Hadassah. Chyeju kaba sai. Chyeju kaba sai. Hpa kalang mi bai, shinggyawng masa, masat hpe tsun ga ai. Numsha masat, masat lu hta ai ga shan, shawng nnan e hpe shawng htai ya rit. Na a kashu kasha ni a shawng lam hpe, gara hku yaw shada tawn da ai lam tsun dan ya rit. Yawng ngwi pyaw shana re u ga law. Nye a kasha, kashu kasha ni a matu, galaw sai ngai kasha ngai lu da sai. Shi a matu, ngai ra sharawng ai lam hku n ni ai, langai, Karai Kasang ra sharawng ai hku nna, shi hpe galoi ma sa hku hkawm sa la na matu, ngai galoi ma ya kaw na gyip hti ya ai. Dai hku nna, chyeju lu lam kaw nga tim, Karai Kasang hpe nambat tit da nna, shi hkawm sa na matu, galoi ma akyu hpyi ya lu ga ai law. Sai. Chyeju kaba sai. Question D hpe bai hpai ya na matu saw, chyeju dat ai. Chyoi pra ai Chyum laika hta ga baw gade rawng a ta? Kahtap na bai tsun dan na, Chyoi pra ai Chyum laika hta ga baw gade rawng a ta? Chyeju hte. Yawng hpe grai tawngban ai law. Masum tsa i. Chyeju kaba sai. Nchyang masat 10 hta la hkrup ai ga shan hpe e, shawng nnan e hpe shawng hkai ya rit. Hkawhkam Ahasuru gaw hpa majaw num langai bai la na tam shangun a ta? Yawng ngwi pyaw shana rai ga law. Hkawhkam Ahasuru gaw, shi a shi galaw ai poi hta, Wasti, shi a hkawhkam jan Wasti hpe, shi a hpraw tsawm ai nsang hpe madun na matu, shi hpe shaga ai shaloi, ndai hkawhkam jan wa sadi hku na, shi hkawhkam wa shaga ai ga hpe n hkan nang ai majaw, shi num kaga bai la na matu dawdan ai hku re. Chyeju kau sai. Chyeju kaba sai. Matut nna, ga san B hpe bai htai ya rit. Hkawhkam Ahasuru a shawng na hkawhkam jan a mying kaning nga ma ta? Hkawhkam jan Wasti nga wa ai. Chyeju kaba sai. Kalang mi bai, nshang masat 12 hpe e saw shaga ai hku re. Nshang masat 12 hta la ai ga san hpe, shawng nnan A hpe, ga san A hpe shawng htai ya ni. Mordehkai gaw hkawhkam Ahasuru a man de hpa rai lu shang shaga a ta? Grai chyeju kaba sai, ngwi pyaw ai shana re u ga law, ya, kalang mi. Mashe htai na shadu sai wa. Atsawm sha bai madat ya rit. Mordehkai gaw hkawhkam Ahasuru a man de hpa rai lu shang shaga a ta? Shi gaw shi a amyu masha ni hpe hkye na matu shang wa ai re. Chyeju kaba sai. Question D hpe bai sa ya rit. Esta a kawa gaw kadai rai ta? N chye na i? Esta, hkawhkam jan Esta a kawa gaw kadai rai ta? Kawa a mying. Grai chyeju kaba sai. Chyeju kaba sai gaw. Ya dan hta e, anhte nai 3 hpe e, bai kata na matu anhte tara agyi ni hku na amat hpe e naw hkawng taw nga ai ten hta e. yawng a na laisin hkrang ndai bau jaw na ten ni, hkungga lara grai na galaw ten ni, n nga mat ai, dai hpe anhte chye na. Rai timung, nambat lahkawng lang na gaw, tinang hpai tinang atsam dat na galaw ten hta bau n jaw ai, nkau mi gaw bau jaw ai, nkau mi gaw n jaw ai, ya ndai gaw e, bau jaw ai, shawng kaw nna nan, nambat lahkawng lang hte masum lang hpe e, adum sha rai na bau jaw ai ni hpe gaw, amat hkring hkra jaw ai hku re. Dai gaw nkau mi gaw, nambat lahkawng lang kaw gaw n jaw ai, nambat masum gaw she dai kaw e, wa jaw hkrup ai, dai ni hpe mung gaw amat jaw tim, dai ni gaw amat hkring hkra gaw n lu ai ngu hpe, hkungga lara lam hte seng nna, ndai lam hpe tsun mayu ai. Nkau mi gaw sep kawp jaw na n jaw ni mung lawm ai masum lang hte, ndai gaw hkungga. Top five ni gara hkra, chyeju de gara hkra tsap ya rit. Nambat 6, chyi mi htinglu ya rit. Ginjang masat nambat 6, chyeju kaba sai. Ya dai kaw na, anhte kumhpa ni hpe hkrau wa na, aten rai nga ai yaw. Anhte shawng nnan, anhte the best smile, kumhpa hpe shawng shagrau na rai nga ga ai yaw. Kadai lu na shadu rai? Ke, dan nga jang e, anhte shawa ni hte, ndai kaw na lata tawn ai hte, i bung ai kaw nngai shana da na sai. The Best Smile Award hpe, nsang masat nambat Ngut jang e, anhte lata tawn da ai. Kumhpa hpe e, anhte shagrau na matu, anhte tara agyi daju rai nga ai. Reverend Rishi Rao kaw na, kumhpa hpe shagrau na matu, hkungga let saw shada ai. Ya matut nna bai, Popular Award kumhpa hpe bai jaw na re. Kadai lu na kun? Contestant number 12. Ndai Popular Award kumhpa hpe shagrau ya na matu, anhte a sara kaba Reverend Sumlut Tang Aung hpe saw shaga hku re law. runner up hpe shawng, anhte nambat masum hpe shawng, second runner up hpe shawng, anhte ndau shana na re. Second runner up hpe lu mat wa ai gaw, Ginjang Masat, Masat e re. Anhte top three hpe e, anhte langai mi hpe e, shawng de hta shapraw tawn sai hku re ya, matut na lahkawng hpe naw anhte lata na hku re. Langai mi gaw, Nshang Masat, Nshang Masat. Chyeju hte shawng e, chyeju hte yang ai, shawng ga ai law. Bai nna, anhte langai mi gaw, Nshang Masat Shi. Ya anhte second runner up hpe bai ndau shana na re. Second runner up. Masat! Masat re ai. Bai na, anhte winner, winner gaw, Anhte kumhpa hpe shagrau ya na matu, anhte tara agyi rai nga ai, sama n hkum jam ai hpe, anhte hkungga let saw shaga ai yaw. Anhte ni kumhpa shagrau ai hta yawng sai wa, lahpaw kaba hte kalang mi bai. Chyeju hpang sai. Kumhpa hpe shagrau mat wa ya ai sema hpe grai chyeju kaba sai hku re law. Ya machyu nna, Ya, na dai hta gaw anhte winner kumhpa hpe anhte shagrau mat wa na re. Winner. Dai ni na anhte a Miss anhte Sarama Seng Zing hpe e saw shaga hku re. Sarama Seng Zing gaw anhte ndai Miss Esther Shingdawng, Shingdawng na kanu num ni a hpring na ma re hku re. Esther zawn sha shi mung grai tsawm ai kanu num langai rai nga ai. Kumhpa hpe shagrau mat wa ai Sarama hpe grai chyeju kaba sai hku re law. Ya matut nna, second runner up mat ai gaw, first runner up hpe mat ai gaw, Ginjang Masat 6 re. Ndai kumhpa hpe shagrau ya na matu, tsawra hkungga ai anhte a Sanapak num hpa-awn mung rai, MKBC num hpa-awn mung rai re, Sayama Leo Dabok hpe saw shaga hku re law. Anhte kumhpa lu ai shawng de e, Maren Sum shawng de e, shingyan na hpe, saw shaga. Anhte ni first, second, third hpe i shawng de, chyi mi sit ya rit. Kumhpa hpe shagrau mat wa ya ai Sayama hpe grai chyeju kaba sai law. Ya ahkying ten hta, anhte ni Miss ni shara bai la ya na matu, saw lajin dat ga ai. Miss Esther hte e yu mawa ai gaw, anhte Bukit Bintang kaw na, 30 hkying na tsawm ya re, ya shagrau sha-a de naw nga ai hku re, ya anhte hpe e, tsawra myit galu kaba hte e, anhte hpe tara agyi da ya ni hpe mung shagrau yu ga ai, ndai kumhpa hpe e, anhte tsawra hkungga ai, Reverend Sanu Ta Awng kaw na, sharai ya na hku saw lajin ai law.